Alustan siis nende sõnadega, mis on seal raamatu tagapaanel kohe alguses, et kõige keskkonnasõbralikum on see maja, mis on juba ehitatud. Ja mul on nii hea meel, et nende ammu ehitatud majadega seoses me oleme juba nii pikalt koostööd teinud. Ühesnaga, nüüd on küll juba 12 aastat ühesnaga tihedat koostööd ühesnaga sellest ja kõik see aeg nii palju tähelepanu pööratud biokahjustustele. Juba vahepeal on ka kaks raamatut enne ilmunud, aga need on olnud sellised põgusad vaated kõikidele neile. Aga nüüd on siis lõpuks selle peamise sisevaenlane on leitud ja sellele raamat pühendatud, et see sisevaenlane on siis see majavamm ja noh, mina tea, eks Kalle teab seda paremini, aga mulle nagu tundub, et kas me lihtsalt oleme temast teadlikumaks saanud või on tõesti meie keskkond sedavõrd muutunud, et teda on järjest enam ja mul on niivõrd hea meel, et me ei räägi mitte enam, kuidas teda ära tunda ja kuidas siis tast kiiresti lahti saada, vaid et selles raamatus on juba juttu ka sellest, kuidas teda ennetada ja seda päris põhjalikult. Nii et, aga ma kõigepealt annan kohe Kallele meie poolt üle lilled, siis pärast ei raiska sellele aega. Aitäh! Jah, Elo ütles õigesti, et teda on üha rohkem ja rohkem ja mõlemad vastused olid õiged, et eks me oleme rohkem teadlikud ja teiselt poolt eks teda on ka rohkem. Sellepärast, et ma nüüd siteerin siin kadunud erast parmastot, et Eestimaal on tänapäeval ainult üksikud metsatalud, kus majava meoseid ei ole. Ja teise maailmasõda või pärast teist maailmasõda oli siis see kõige suurem levik. Aga ka 90-ndatel ja see ehitusbuum, mis meil 92-ndatel, kolmandal, neljandal oli, siis seal on ka väga palju vigu tehtud ja majavamm on arenema hakanud. Ja täna ma alustasin ühe sellise slaidiga seda karikatuuri raamatus ei ole. Ma pidasin liiga hirmutavaks selle, et raamat on ikka rohkem ennetamisest, aga see on nüüd ühe hea kolleegi venna Erki Vestuse karikatuur, kus siis majavam sõna otseses mõttes hävitab meie maju ja paraku nii taga on, et ta on tõesti väga, väga tõsine seen. Aga täna me võib-olla... Ja siin muudest asjadest ei räägi alati, kui ma loengud alustan, siis mul on need kaks parempoolset slaidi on sellised, millele ma tähelepanu juhin, aga täna ma neist ei räägi. Küll aga tahaks öelda, et kogu see tänasest müügist saadud tulu läheb Ukraina toetuseks, nii et kellel veel raamatut ei ole, et siis ostke ja see raha läheb, annetatakse kõik ära. Aga põhiline, millest mida rääkima hakkab, on raamat ise. Ja ma ei räägi nii palju küll sisust, et ei hakka seda nüüd ümber jutustama, aga ma räägin pigem sellest, et miks need peatükid ja kuidas see raamat sündis või miks need peatükid täpselt seal on sellised, nagu nad on. Sellepärast, et põhirõhk raamatul on ikkagi ennetamisel. Ehk siis mida peaks tegema selleks, et sellised asju nagu siin filmilõigul on ei juhtuks, et lihtsalt lähed ja astud põrandast läbi. Need majavammi kahjud on, nad on nii materiaalsed kui ka moraalsed. Kui ma olen käinud hooneid üle vaatamas, ma olen neid tuhandeid üle vaadanud. 4000 juures lõpetasin lugemise ära. Ja siis inimesed on täiesti näost hallid, kui neil on see seene probleem. See tuleb alati nende jaoks ootamatult, arusaamatult, miks see nii juhtub. Ja see mõjub väga rusuvalt, et vahepeal tuleb olla täitsa selline psühholoog, et natukene inimesi rahustada. Ja teine pool on loomulikult materiaalne, et need kümned, sajad, tuhanded,
mis selle likvideerimiseks kulub, et kõige hullem on see, et inimesed ei ole sellega arvestanud ja majapomm on kõige rohkem tekib hoonetes, mis on äsja renoveeritud ja siis inimene kulutab kogu oma ressursid, teeb maja ilusti korda ja siis tuleb majapomm ja kõik see töö läheb vastu taevast. Et see oli nagu see põhjus, mis innustas kõige rohkem seda raamatut kirjutama, ennetamine. Ja ma alustasin ka raamatu kirjutamist tegelikult ennetamisest, aga siis ma leidsin, et ei saa rääkida, ikkagi peab ka põhjustest tagajärgedest rääkima ja natukene ka sellist üldarivat osa juurde panema. Aga ennetamisel on siin raamatus on kõige suurem rõhk, et võimalikult palju teha niimoodi, et seda majavammi üldse meie majadesse ei tulekski. Nüüd kui valmimisest rääkida, siis esimene küsimus, et mis jaoks, natukene ma juba sellest ütlesin, aga tegelikult ma sõnastasin enda jaoks ära kaks põhjust. Esimene põhjus on see, et ma olen väsinud. Ja olen väsinud, kui ma lähen objektidele, ikka ühed ja samad asjad korduvad, et ikka jälle räägid ühte ja sama asja ja kui endal on see asi nii selgeks saanud, siis võiks ju panna raamatusse ja et siis ei pea nagu ise rääkima, teised võivad juba lugeda sealt. Ja teine põhjus oli see, et nagu asjadel ikka, millest kõik ei teata, on tekkinud hästi palju müüte, ehk siis valeinformatsiooni. Ja küll õpetatakse äädika peale valamist ja soola ja mida veel. Mõned ütlevad, et üldse pole vaja midagi teha ja et kaob ise ära. Ja no, et sellised ütelusi on ikkagi väga palju. Ja no, tänapäeval on tihti niimoodi, et ega inimese teadmised pole kõige olulisemad. Kõige olulisem on see, kuidas ta suudab ennast teistele presenteerida. Ja kui ta räägib ikka väga veenvalt, kuidas asjad on ja et võt, täpselt niimoodi tehakse ja võt, ma olin Soomes, käisin, tegin tööd ja võt, ma nägin, et niimoodi tehakse, siis inimesed jäävadki uskuma. Ja kui nad uskuma jäävad, siis tihti on juhtunud niimoodi, et selle kasuasemel, mis inimene loodis saada, saab ta veel suurema kahju. Et see oli nagu teine põhjus, nii et sellised kaks põhilist põhjust oli, miks ma seda raamatut kirjutama hakkasin. Ja see mõte tekkis ikka ammu juba, see tekkis 2019 juba, aga 2020 võtsin ikka tõsiselt ette, et siis hakkasin läbi mõtlema ja esimesi asju kirja panema ja nii et natukene alla kahe aasta oli see kirjutamisprotsess ja ega see protsess kerge ei olnud, et selles suhtes nagu ikka, et mida jätta, mida jätta, mida panna sisse, mida mitte panna, et palju mõtlemist oli, aga küll oli hea, et see mõtlemine ei olnud üksinda, et mul oli ka väga palju neid kolleege, kellega sain arutada ja mõelda koos. Võibolla kõige rohkem tahakski tänu öelda hooandja toetajatele, sellepärast, et ega ma ei olnud kindel, et seda raamatut vaja on. Aga kui ma panin hooandjasse toetuse saamiseks sellise väikse tutvustuse ja siis tulid sajad inimesed, kes toetasid. Ja siis ma sain aru, et ma teen õiget asja ja et tuleb see asi lõpuni viia. Et ma usun, et kui hooandjas ei oleks toetust kokku saanud, see summa ei ole oluline, aga just see, et need inimesed tulid ja toetasid. Kui seda toetust ei oleks tulnud, siis ma arvan, et asja oleks pooleli jäänud. Nii et veelkord aitäh kõigile hooandjatele. Siin saalis on ka päris mitmed teist, nii et aitäh. Ja järgmine oli see, et siis ma proovisin hakata jooniseid tegema. Alguses oli niimoodi, et võtsin visandasin käsitsi üles ja no, vaatasin neid. Mul on hästi suur raamatukogu kodus, kus on neid ingliskeelseid ja muukeelseid raamatuid. Ja vaatasin, kuidas seal on tehtud. Oi, seal on käsitsi visandatud. Siis proovisin ka käsitsi visandata. Pärast viiendat loobusin. Ja siis ma tuli meelde, et mul on ja kolleegi ja endine õpilane Marko Teder, kes,
kes oskab väga hästi jooniseid teha ja saime Markoga kokku ja saimegi kaubale, et tema siis aitab neid jooniseid teha. Ja oi, väga rahul olen. Et selles suhtes, noh, see, mis ma alguses käsitsi tegin, sa ise ka nägid, eks ole neid. See oli ikka kohutav. Aga... Kas sa meile ka näitud mõnda? Neid käsitsi tehtud joonised, nad on mul olemas. Nad on mul ikka sisse skennitud, aga täna ei näita. Aga jah, ma proovisin neid, proovisin teha ja siis ma ostsin terve sellise joonestamisvarustust, et käsitsi teha. Ja kus juures mitte joonlauaga, just vaba käe joonega niimoodi proovisin. Aga jah, hea küll. Nii et see läks niimoodi. Igal juhul Marko oli see, kes siis aitas jooniseid teha. Ja noh, ütleme niimoodi, et tegelikult sellest arutelust need joonised läksid paremaks. Ehk siis see, mis mul alguses oli nagu kirjeldatud, et mis võiks teha, siis see läks oluliselt paremaks, nii et see oli väga hea. Järgmine tubli inimene, kellega sain ma kokkuleppele, alguses ma küll üritasin oma endist klassiõde, et tema tuleks kujundajaks, tal on ka väga hea käsi, aga ta kahjuks oli nii hõivatud, ei saanud ja siis tema soovitas, et võt Taide on selline inimene, kes saaks seda kujundada ja küljendada ja kui nüüd praegult raamatut vaadata, siis sellega jääb ka väga rahule. Et Aide küll täna ei saanud siia tulla, tal on väikene õnnetus juhtus ja jalg on kipsis. Aga aitäh Aidele. Ja Aide kaudu tuli Anu Tonts, kes ei ole kunagi teinud keelekorrektuuri ja toimetust sellelaadsetele raamatutele. Ta on teinud küll keeletoimetust, aga ta teeb rohkem sellistele ilukirjanduslikele asjadele. Aga ta otsustas selle väljakutse vastu võtta ja kui ta nüüd oli see raamat oli lõpuks trüki valmis, siis ta ütles, et nüüd on ta ise ka juba hea spetsialist. Et ta nii palju kordi luges seda läbi, et ta ja, arvas, et nüüd ta võib ise hakata nõu andma teistele. Need inimesed olid need, kellega koos see raamat sündis, aga on veel kolm ärrasmeest, kes enne, kui see raamat trükki läks, tegelikult enne, kui see lõplik keelekorrektuurgi sai tehtud, lugesid selle läbi ja andsid nii oma poolseid soovitusi ja mõtteid, kui ka natukene siis kritiseerisid. Mul on õudselt hea meel, et nad seda tegid, et võtsid asja hästi kriitiliselt. Ja need kolm meest olid Ain Pihl, kes on siis rändmeistri projekteerija. Teine oli Mart Kesküla, väga tuntud arhitekt, kes on Restori peaarhitekt. Ja Andrus Mutli siis Lõuna-Eestist, kes on vennad ehitus vastutav insener. Et need kolm meest lugesid läbi ja siis ja, andsid väga häid soovitusi ja lõpuks siis andsid oma tsitaadid ka sinna raamatu taga kaanele. Mul on hea meel, et tsitaadid tulid südamest. Ehk siis, et need ei olnud mitte nõutud, et sa pead kohe midagi ütlema, aga nad ise, noh, natukene sõnastasime pärast ümber, aga need tulid südamest. Ümber sõnastus ei muutnud mõtet. Ümber sõnastus oli pigem selleks, et ta nagu keeleliselt oleks korrektsem, mitte et mõtet muuta. Ei, seda kindlasti mitte. Ja paljud teisedki. Kusures hästi huvitav oli see, et meil on Eestis on üks selline Facebooki grupp nagu Vanade maamajade omanikud. Ja see on, ja seal grupis ma küsisin nõu, et millest võiks veel kirjutada. Ja oh, sa pagan, kus tuli alles soovitusi sealt, et inimesed kirjutasid ja rääkisid oma või noh, kirjutasid oma muredest ja arvasid, mida võiks veel kirjutada. Ja sealt ma sain väga palju selliseid teemasid, mida mul alguses ei olnud plaanis kajastada, aga kui ma ikkagi nägin, et inimesed küsivad neid ja tahavad, siis ma kajastasin neid, nii et see oli selline väga teretulnud portaal. Ja mäletan veel ühte portaali, mis praeguseks ajaks, ma ei tea, kas ta on aktiivne või mitte, oli vastused.ee, kus samamoodi hästi palju inimesed küsisid minu käest ja siis ma sain vastata, et need sellainen küsimused, küsimine ja vastamine on raamatu kirjutamisel hästi positiivne, et siis sa saad nagu aru, et mida nagu tahetakse või mida nagu ei teata või küsitakse. No nii, ja siit tuligi tulemus, mis on teil mitmel siin käes ja või seal laua peal, et
ma ise jäin rahule selle tulemusega. Oli, vahepeal oli kahtlusi, kõhklusi, aga kui see raamat valmis sai ja ma ta veel viimast korda enne trükkiminekut läbi lugesin, see oli hea tunne, hea asi sai. Ja veel kord just selle pärast, et ta sai nii praktiline, et eelmine, mis ma kirjutasin Kurmo Konsaga kahe peale, eelmine raamat Majavaam puukoi ja teised kahjurid, et see sai natukene liiga teoreetiline. Seal sai asjast küll räägitud, aga seal ei saanud inimest nagu aidatud, et kuidas siis, mis siis teha. Aga see raamat sai nii praktiline, et kõik on võimalik igal inimesel aru saada. Ja nii nagu pealkirigi ütleb puust ja punaseks, see raamat sai ka väga lihtsalt kirjutatud. Et ma ei läinud siin hoogu erialase terminoloogiaga võõrsõnadega. Proovisin inimese moodi kirjutada inimestele, lihtsatele inimestele. Ja sisukord ja sissejuhatus valmisid kõige viimasena just sissejuhatus. Tavaliselt nagu peaks sissejuhatusest raamastud alustama, aga mul juhtus niimoodi, et see valmis kõige viimasena. Sellepärast, et ma alustasin ennetamisest, siis läksin avastamise juurde ja põhjuste tagajärgede juurde ja siis lõpuks leidsin, et, no, et ma pean ikkagi mõned asjad selgeks rääkima või kirjutama. Et enne kui, mida inimesed ei saa aru, mis on siin kirjutatud. Seentest, jah, see osa, mis on nagu seentest, see nüüd natukene kopeerib seda raamatut, mis oli eelmine raamat, aga mitte täielikult, eks siin on ikkagi oluliselt juurde kirjutatud, aga seda on ainult 18 lehekülge, nii et see on väga väikene osa raamatust. Mis ma leidsin, et inimesed ei saa aru, kus see vesi või kus see niiskus tuleb, et miks puit märg on. Ja siis ma lisasin vee levimise viisid hoonetes põhjalikult juurde, ainult jää jätsin välja, aga müüdu vee kui vedeliku ja vee auru, kuidas ta materjalides levib, kuidas ta hoonetes levib, et selle proovisin võimalikult selgelt ja näidetega lahti kirjutada, et inimesed saaks aru, et kus see vesi tuleb. Ja loomulikult, kuna Majavaam kahjustab puitu, esmajärjekorras okaspuitu, siis aitäh kolleegidele, kes kirjutasid puiduteaduse raamatu. Sealt ma sain hästi palju nii jooniseid kui ka õpetusi okaspuidust. Ja mis võib-olla kõige olulisem selle juures on see, et ma proovisin siin kohal kohe sissejuhatuses lahti kirjutada ka selle, et mitte kõik seened ei ole Majavaam. Hästi tihti öeldakse ka seda, et see on üks müütidest, et kõik, kui seen on, siis on kohe Majavaam. Et on hästi palju selliseid seeni, mis ei kahjusta ei hooneid ega inimese tervist. Panin sinna ühe ilusa foto ka, see on Petsitsa vaaria muutlik liudik. Kasvab ise enda rõõmuks, ei kahjusta mitte kedagega midagi. Nii et ja viimane sisukorras või vabandus sissejuhatuses olid puidu kasutusklassid, mis, noh, ta on tegelikult võetud üks ühele standardist, need esimene, teine, kolmas kasutusklass puidul, aga nad on lahti kirjutatud ja on proovitud nagu inimestele seletada, et see on hästi oluline teada, millises keskkonnas puitu kasutatakse ja loomulikult see on samuti puiduteaduse raamatust võetud joonis, hästi lihtne joonis, see on puidu tasakaalu niiskus. See tähendab seda, et kui kusagil on mingisugune puit element või puit tükk, kas või siin samas saalipõrandal või need samad lauad pingid, siis selle puidu niiskuse sisaldus kogu aeg muutub. Nii nagu on ümbritsev keskkond, natukene niiskus ümbritsevas keskkonnas tõuseb ja puidu tasakaalu niiskus ka tõuseb või muutub. Nii et selles suhtes, veel kord, see on nii lihtne joonis, ma loodan, et ma proovisin teda ka lahti seletada, kuidas siit siis leida puidu tasakaalu niiskustega, aga loodan, et see aitab rohkem inimestel aru saada, et puit on hügroskoopne materjal ja tema tasakaalu niiskus kogu aeg muutub. No võt, sisu korra peale läks siin natukene üle 20 lehekülje, aga jah, see on vajalik. Teine selline põhjalikum pool on siis Majavaami tunnused, leidmine ja põhjused tagajärjed. Et ei saa teha analüüsi, kui sa ei tea,
miks? Miks see seen on tulnud siia põrandasse, miks ta kasvab kusagil, mis on need põhjused, mis on selle tagajärje tekitanud. Ja siin, nagu te ka seal kõrval näete, on kogu see raamat on hästi paljude illustratsioonidega. Ma ei kirjutanud juurde seda, et millises majas ja millises nurgas need fotod on jäädvustatud, et mitte inimesi kahjustada, aga need on kõik klientide juures tehtud fotod. Ja noh, ütleme nii, et need tagajärjed on tõesti väga tõsised. Ma panin need fotod ka selleks, et inimesed näeks, kuhu võib olukord viia. Ja see viimane foto, mis nüüd siia ette jäi, see oli kõige sellisem huvitavam juhtum. Ta tuli minu juurde siis, see seenkahjustuse kannataja, siis kui ma olin juba raamatut hakanud kirjutama. Ja tema puhul siis me jäädvustasime kogu protsessi, ehk siis kui ta avastas mõned üksikud sellised peopesasuurused viljakehad nurgas ja seina keskosas, ja siis võttis selle seinale esimese kihi lahti, siis said siia fotot tehtud, siis võttis teise kihi lahti ja me kirjeldasime need kihid kõik ära ja siis võttis kolmanda kihi lahti ja see on nüüd siis viimane. Ehk siis see, mis oli kaks sellist väikest peopesasuurust laigukest, selles tegelikult seina sees oli nii oluline kahjustus. Ja kokkuleppel selle hoone omanikuga said need fotod ka siia raamatusse pandud. Nii et aitäh. Ma nime ei ütle ja aadressi ka ei ütle jälle teatud põhjustelega, aga ta on mu hea endine tantsurühma kaaslane, nii et me olime ka varem tuttavad ja tänu sellele me saime tema maja väga õpetlikult käsitleda. Kusjuures siin oli üks hullemini lahendatud seinakonstruktsioone, kus kõigepealt sissepooli oli pandud viimistusplaat, selle taga oli eps või siis penoplast, siis oli puit, siis oli jälle eps, penoplast ja siis tuli mingisugune välis viimistus või krohv. Nii et see puit oli seal pandud mitme epsplaadi vahele, et see keskkond oli seal ideaalne seente levikuks. Vot. Ja siis, kui on nüüd põhjused tagajärjed ära seletatud, sinna kulus umbes 50 lehekülge või natukene vähem, et need kõik ära seletada, siis natukene rääkisin ka tõrjest. Siin teksti oli vähe, aga tegelikult see sai kirjeldatud niimoodi, et inimesed ise ka oskaks selle põhjal tõrjet teha. Ehk siis ei ole majavammi tõrje, ei ole raketiteadus, et ei ole nii keeruline, aga lihtsalt tuleb teatud asju järgida ja väga hoolikalt teha. Siin kõige olulisem, mis selle peatüki juures on kemikaalid ja keemiline töötlus. Mitte sellepärast, et keemiline töötlus on kõige olulisem, aga kõige olulisem on inimestele ära seletada, et mitte iga kemikaal, mille peale on kirjutatud seente tõrjeks, ei tähenda seda, et temaga oleks mõtekas seeni tõrjuda. Ehk siis ma proovisin siin välja tuua, näidata, et mis asi on toimeaine, mis asi on lisaained ja kuidas kemikaal üldse seentele mõjub, millised toimeained on, millised on kasutajagrupid kemikaalidel, et natukenegi reklaami mõjusid vähendada. Ehk siis see, kui reklaamitakse, et see on kõige parem kemikaal seente tõrjeks, siis see ei tähenda seda, et ta seda ka on. Nii et ja siin pärast näitan, et lisades on välja toodud kõik 1. septembri 2020 seisuga Eestis registreeritud seenkahjustuste vastased kemikaalid või siis täpsemalt puidukonservandid ja neid tabeleid see päris palju. Siin kohal tahaks tänada ka Terviseameti kemikaali ohutuse osakonda, kellega oli väga hea koostöö, et nad mitte üksnes ei aidanud nende kemikaalide tuvastamisel ja sõnastamisel, aga nad ka kogu selle kemikaali poole vaatasid üle ja siis korrigeerisid. Nii et aitäh, Riina, see oli väga tubli abi. No võt,
ja siis see kõige olulisem, millest ma tegelikult alustasin raamatu kirjutamist, aga mis lõppkokkuvõttes jäi raamatu lõppu, on see, et kuidas ennetada. Ja ennetamisel on kolm sellist kõige olulisemat punkti. Esimene on see, et kui nüüd võtta juba üks puit element, siis mida ma olen aastate jooksul näinud, mõni läheb, mädaneb kiiremini, ehk siis need seened arenevad seal kiiremini, teine jälle aeglasemalt, et, ja siis olen leidnud, et puidul on selline loomulik vastupanu ja sellest on ka juttu alates sellest, et millised puiduliigid või kust, kuidas seda puitu valida niimoodi, et ta igasugustele kahjustele rohkem vastu peaks kuni selleni, et natukene on räägitud ka sellest, et miks siis talvel ikka tasub puid langetada ja mitte aasta ringselt nagu praegult. Ja mis veel, millega hästi palju inimesi, no ei saa öelda, et tüssatakse, aga pigem eksitatakse, on see immutuse pool. Ehk siis minna ehituspoodi, seal müüakse immutatud materjali, mis peaks olema siis kõikidele kahjustustele vastupidav ja sellele vaatamata tegelikult need samad materjalid pärast on majavami poolt tugevasti kahjustatud. Siis ma proovisin hästi põhjalikult ära seletada, millised, kuidas immutatakse ja mis on meetodid ja milliste kemikaalidega immutatakse ja proovisin seletada ära ka selle, et millist puitu siis tasub kasutada, millises kasutusklassis ja mis siis majavammi puhul on kõige paremad töötlused. Et inimesed, kui nad lähevad nüüd sinna puidu müüja juurde, et nad ei küsiks enam, et andke mulle immutatud materjal, aga et nad oskaks küsida, et andke mulle võt sellise immutusklassiga võt selline materjal. Et ei ole, noh, kui nad küsivad lihtsalt, andke mulle immutatud materjal, siis antaksegi talle see, mis on korraks sisse kastetud ja pealt pool millimeetrit on kaitsekihti ja kõik. Et see oli üks väga oluline peatükk. Ja siis kõige pikem ja kõige rohkem energiat sai kulutatud ikkagi sellele konstruktsioonilistele lahendustele ja kui nüüd neid konstruktsioonilisi lahendusi hakata vaatama, siis siin sai tehtud ikka igale võimalikule kahjustuspiirkonnale sellised kõige läbimõeldumad lahendused. Kui nüüd, nagu ma alguses ütlesin, et kõige rohkem vigu tehakse renoveerimisel, siis siin ongi mõeldud ikkagi selliste vanade puithoonete renoveerimise peale ja on pakutud siis erinevad võimalused. Ja Marko, tahad sa nendest joonistest midagi rääkida, mis on sinu käe läbi sündinud? Jah. Ma tahan kõigepealt seda öelda, et mul on ka tõesti väga hea meel, et siia sai hästi palju lahendusi sellepärast, et maju on ju väga palju erinevaid. Ja kuidas sokkel vundament asetseb välisseina suhtes, need lahendused on niivõrd palju, et ei saa kirjeldada ühe-kahe joonisega kogu seda variatsiooni, mida võimalik rakendada. Ja see tõttu sai ka siin hästi palju neid variante ja just noh, ega need lahendused, mis siin on pakutud, ei ole ka lõplikud. Neid saab ka oma vahel kombineerida sellepärast, et siin on lahendused näiteks soklite kohta, põrandate kohta ja lisaks on eraldi lahendused veel välisseinte kohta. Et noh, neid saab ka oma vahel siis kombineerida. Ja eks ongi see, et noh, kui me räägime detailsemalt, et kas sokkel eendub välisseinast või mitte, see võib annab väga palju paika, et kas me saame seal midagi kasutada rohkem soojustust või vähem, või äkki peame hoopis minema seespoolse soojustuse peale, et need lahendused on kõik seal toodud, et siis hoone omanik saab siis kaaluda ja vaadata, et kuidas ta saab endal selle asja ära lahendada. Ja mis siin veel tuleb tähelepanu seda, et joonistel ei ole materjali paksuseid, et need ongi just sellepärast, et joonistel oleks loetav see, kuidas mingi materjali kiht paigutub, milline on see kihistus. Et mis puudutab nüüd täpselt paksuseid soojustusele või siis, noh, ma ei tea, tuuletõkkele, et need on kõik siis tekstis toodud, kas saab siis ise mõne inseneriga läbi arutatud või siis vaadata
vaadata raamatust, mis, millised soovitusi seal on antud, et kasutada. Küll aga on siin hästi palju siukseid pisikesi mõõdukisi peal, et kui palju peaks näiteks akna veeplekk või sokli veelau teenduma, et need on sellised tähtsad pisikesed numbrikesed, mida tuleb tähele panna siis sõlme konstruktsioonide lahendamisel. Et ma arvan, siuke väga hea käsiraamat siin meil Eesti ehitusmaastikul ehituskirjanduses juures. Ma arvan, see on siuke kokkuvõtlik. Aitäh! Ja mulle nende jooniste puhul meeldib kõige rohkem see, et need on ka puust ja punaseks. Et siin on ära näidatud kõik, mis kihid on, mis, kui palju nad peaks siin eenduma, kui palju peaks üle katet olema, millised kalded on. Et see on nii puust ja punaseks, kui vähegi veel saab. Et see raamat ei ole mitte üksnes ehitajatele, see on ikkagi hoone omanikule, et ja me proovisime ta niimoodi teha, et ka hoone omanikud saaks aru, et kuidas võiks teha nii või kuidas ehitada niimoodi, et need hooned kestaks ja majavam sinna ei tuleks. Ja kõige lõpus on siis natukene selliseid üldisi teadmisi märgumiste ja lekete ennetamise kohta ja mis hästi oluline on see hoonete korras hoid ja hooldamine. Võib ju kõik õigesti teha, kõik õigesti ehitada, aga kui hoonet ei hooldata regulaarselt, siis no ikka juhtub see, et ma ei tea, kas või mingi poisikene, kus üles see on tõesti sündinud lugu, et keegi viskas kiviga vastu plekk katust ja see kivi kukkus niimoodi, et ta terava nurgaga lõi sinna väikse augukese sisse. Ja siis see sealt augukesest hakkas vesi tilkuma. Siin ja pärast oli katuse all lae konstruktsioonides oli siukene meetrine seene laik. See küll ei olnud majavam, see oli maja korgik, aga ikkagi. Ehk siis oleks see pärast kivikese viskamist kas või pool aastat või mõni kuugi pärast seda see auk kinni pandud, siis seda kahjustust ei oleks tekkinud. Ja siis on tutvustus ka teistest seentest. On need samad puidukonservandid, mis ma rääkisin. Ja siis, kuna läks väikseks vaidluseks, et mis materjale põrandaaluses võiks kasutada, siis ma raamatu kirjutamise käigus viisin läbi ka ühe katse, kus ma võtsin erinevad materjalid, panin neile kõigile ühesugused tingimused, andurid juurde ja mõõtsin. Ja siis ma selle katse tulemused panin ka sinna. Sellepärast, et alati võib ju rääkida ja väga emotsionaalselt rääkida, kui ikka arvuliselt on kirjas, võt, sellise materjali puhul õhuniiskus selles kohas oli võt, selline, siis see parem üks arv näitab ikka rohkem kui 20 sõna. No võt, ja selline see raamat sai, kui ma alustasin siis esimese kaanega, siis siin on tagumine kaas ja siin on nende kolme härrasmehe sellised sitaadid lõpus toodud. Ma ei hakka neid ette lugema, te saate ise kõik neid vaadata. Ja raamatut saab tellida veebipood.mycology.ee või kui kes tahab arvega, siis võib lihtsalt kirjutada meili peale ja saadetakse arve, saab ka arvega osta. Et seal veebipoest tõesti arve tuleb, aga seal on eraisiku vorm. Ja ära väga oodatud on igasugune tagasiside. Ehk siis ma arvan, et kui nüüd see raamat saab millalgi valmis, et siis ma äkki hakkan kunagi ka järgmist kirjutama, aga ma arvan, et ma järgmise kirjutan hallitusseentest sellepärast, et see on nüüd selline teema, mis tahab ka selgitamist, aga seda küll juba järgmine aasta või võib-olla kui üle järgmine. Natuke peab puhkama ka. No võt, selline lühikene ülevaade raamatust, et ja kes soovib saada sellist põhjalikumat ja juba neid joonistega ja lahti seletatud, seda siis 24. ehituskeskuses on juba ehitusspetsialistidele on selline põhjalikum ülevaade, kus on siis juba räägitud ka
nendest ennetavatest lahendustest ja kõigest muust. Et see oli selline kiire esitlus raamatust, mis on ilmunud. Aitäh! Aga see ei tähenda, et ma küsimustele ei vasta. Et kui nüüd kellelgi midagi konkreetset on küsida või sellel teemal, siis olen täitsa valmis vastama. Äkki sa ütled midagi selle, sa ütlesid, et 24. On kirjanduskeskuses. Äkki sa ütlesid midagi selle 24. Misteerikas? Jah, see on päris terve päev. Algab hommikul, kui ma nüüd peast mäletan õigesti 10:00 ja on Hageri rahvamajas. See on Rapla poole sõita. Ja miks me seal teeme? Seal ongi puit maja. Ja alguses ma räägin siis nendest majavammi ennetamiseks mõeldud lahendustest. Seal on kutsutud just ehitusettevõtjad, ehitusinsenerid. Ja pärast siis Mart Keskküla, kes tuleb ka sinna, siis tema siis räägib sellest kohapealsest puitarhitektuurist ja selle rahvamaja restaureerimisest, mis on, noh, ütleme, et sükkene praktiline see, et siis ma olen ka seal juures, siis me saame diskuteerida seal siis selle praktilise lahenduse poole pealt. Saavid sulle ühe näimiskoha siin samas kõrval välja pakkuda või pärast sealt läbi jõutada. Sässi ja Nidalus. Jah. Seal on laudahoone, mis on originaalpalgit ja umbes 200 aastat vanad. Ja kõrval on see rehielamu, mis on nüüd nii-öelda juba koopia, kuna ta põletati oma maha. Ja mis on nii-öelda praeguses metoodikas uud maha võetud, täpselt nii nagu parasega, kui see oli. Ja kui mul seal on mõnikord ekskursioonid, siis ma näitan neile, mis on neil uudel vahet. Soovitan koputada lihtsalt sõrmega laudapaike ja rehielamupaike. Ja rohkem küsimusi ei ole. Väga hea, kus juures tõesti see, kui võtta kuskilt metsa äärest või põllu pealt 80-aastane puu maha, siis selle kõla on hoopis teine, kui võtta metsa seest natuke keerulisemates oludes kasvanud ja seal 120-140 aastat vana puu ja sinna koputad, on tõesti teine kõla. See aasta ajast väga seda ka, sellepärast, et Sassianil võib koputada just nimelt sellistele suurtele seal rehealuse kõrval kahel pool on ja seal pole vaja siia koputada piisaku peale vaadata. Jah. Nii. Veel midagi. Aga saate veel, kui nüüd lõpetame, siis saab ka individuaalselt vestelda ja küsida. Aga aitäh tulemast!